Чӑваш Енри вӗренӳ учрежденийӗсен директорӗсем, поварсем шкул апатланӑвӗпе ҫыхӑннӑ пысӑк семинарсене хутшӑнчӗҫ. Ӑсталӑх сехечӗсемпе лекцисем каникул вӑхӑтӗнче иртрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 45-мӗш шкулта пулса курчӗ. Шкул ачисене вӗри апатпа тивӗҫтерессинче мӗнле ҫитменлӗхсем пур тата вӗсене пӗтерес тесен мӗн тумалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва пӗлӳ ҫурчӗсенче тӑрӑшакансем вӗренӳ министерствинче ӗҫлекенсемпе тата Роспотребнадзор специалисчӗсемпе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Уйрӑмах федераци хыснинчен уйӑракан укҫана еплерех усӑ курнине пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ҫак енӗпе чылай шкулта ҫитменлӗх пур. Каникул вӑхӑтӗнче семинарсем тӗп хулари сакӑр вӗренӳ учрежденийӗнче иртрӗҫ. Вӗсене республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче тӑрӑшакан пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Чӑнах та, лекци итлени вӑл кашни ҫынна хӑйне валли ыйтусем ҫине ответлеме пултарни, вӗсен кашни лекцин хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Ҫак лекцисене итленӗ май ӗнтӗ эпӗ хама валли ҫӗнӗлӗхсене те пӗлтӗм. Хӑш ыйтусене иккӗленсе тӑнӑ ыйтусем пулнӑ ҫӗрте ӗнтӗ халь вӗсем ҫине ответсене ертсе пыракансем каларӗҫ. Ҫӗнӗ информаципе пӗр кӑҫал паллашрӑмӑр ку мастер-класра. Вӗсем пире ӑнлантарса пачӗҫ, мӗнлерех апатсене йӗркелесе пымалла. Енчен те кирлӗ продукт килсе ҫитме тӑккӑн вӑхӑтра ҫав продукта урӑх ҫимӗҫпеле мӗнле те улӑштарма пулать ҫинчен ӑнлантарса пачӗҫ. Семинара хутшӑнакансене Роспотребнадзорта ӗҫлекенсемпе апатлану специалисчӗсем хатӗрленӗ ятарлӑ методичкӑсем валеҫсе пачӗҫ. Вӗсенче ачасене техӗмлӗ апатпа тивӗҫтересси ҫинчен йӑлтах ҫырса панӑ. Малтанхи пекех икӗ эрне валли меню хатӗрлемелле. Рационра паха витаминпа пуян апат-ҫимӗҫ пулмалла. Сӑмах май, кӑҫал ҫӗнӗ меню ҫирӗплетнӗ. Унта пахча ҫимӗҫ ытларах кӗртнӗ. Рациона эпир унчченхи пекех икӗ хутчен ҫитеретпӗр. Пирӗн ирхи апат тата кӑнтӑрлахи апат пур. Ачасем савӑнсах ҫиеҫҫӗ, кӑнтӑрлахи та, ирхи апата та пӗр сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ. Апачӗсем пирӗн пуянланчӗҫ. Кӑҫалхи ҫул хӑяр тата помидор хушӑнчӗ. Вӗсем ӑна килӗштерсех ҫиеҫҫӗ. Ачасем салатсене туранине те килӗштереҫҫӗ-ха, анчах та кунта халь помидор хӑяр панипеле вӗсем савӑнсах кӑмӑлласа ҫиеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех семинара хутшӑнакансем валли ӑсталӑх сехечӗсем иртрӗҫ. Поварсене тӗп хулари шкулсен столовӑйӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, ҫӗнӗ технологисем пирки каласа пачӗҫ. Унсӑр пуҫне тӗлпулура санитари йӗркисене ҫирӗпрех пӑхӑнма сӗнчӗҫ. Сӑмах май, халӗ шкулсенче чир сарӑлассинчен асӑрханса классем столовӑйне тӗрлӗ вӑхӑтра ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.